Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote, can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Yeah. Today shelter. Yeah. Come put on some sheet, you know. Yeah. Come off, you know. Yeah. Mason a do thing, you know. Yeah. Flash out, man. Flash out and thing. Up to the time. Up to the boy, you see? On board, you see? Yeah. Flashing, dashing. So Torpedo gwaan. Oh, Torpedo gwaan wid di flashing. Him done flash already. Yeah. Yuh can't manage it. Yuh run guy. Run guy. Torpedo have him lunch, man. Huh? Him have him lunch. Even a Thursday have him lunch. Yuh can't manage it. Yuh know, like that. Yuh have to bring him, yuh know? Yeah. Him will get there. I get splash. Bramble, make sure yuh nuh too high, yuh know. Used to it, man. Used to it. Used to it. Yo. Lemonade and the extension. Salt and extension. Salt and extension. No, the extension not at all. Eh? The extension not at all. Yeah, man. Yuh can't reach, man. Reach up, man. Oh. Yeah, which extension there? That's all, that's all. Come burn it. You're ready. Easy, easy. Relax, relax. Wait now. How I eat that? Get the man some marker there. Go and bucket there. That bucket there, put there. Up on the board there. And bucket there, so. Have to give thanks, is it? Yeah. Great, Tata. Blessing. Dion. Yeah. There again. Trini. Wah gwaan? Tired? Rub yuh face, sir. Yeah. Yuh eat already and everything. So, Tata, everything alright, my general? So far. Can't complain. Have to give thanks. Yes, sir. Give thanks, give thanks. Yeah, man, 'cause we deh yah road through a likkle donation fi yuh. Weh we get. I been tell yuh seh we always a come check yuh until we get anything fi yuh, yuh understand? Yeah, yeah, man. So, Dion, yeah, help yuh out this field there. Get a donation from Brooklyn. So the person known as Brooklyn from in New York. 4,005. Count that fee. Yeah. 4,005. Daddy. One, two, three, four, thousand five. So the person in Brooklyn. Tell dem thanks. Dukim. Brooklyn. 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 Yes. Oh. Yes, man. Thanks, Brooklyn. Yeah. Thank you very much. Yeah, man. Whole heap a respect. Him a go hear it and him a go see it. Yeah. So. From in New York. From New York. Oh, so mi that trim already. Nuh bother trim it. Now him get cane row. And some plait up. Put him back at 16. Man, trim, man. Yeah. Yeah, man. So far that alone we have for today, yeah, Tata. So if anything come through same way, yeah, man, we a come back, come check, yuh know, yeah? Yeah, man, that's good. Yuh know thing go. And him a keep up fine and thing. Yeah, him good, man. Him good to go. And everything. Yeah, man, 'cause mi kinda see that now. Eat him Sunday dinner already. Already, man. Yeah. So yuh nuh bring him outside? Yuh nuh go outside? Go outside, one day, him go out. Him go out, man. Mek him get fresh air and mi and him go out pon the road. Yeah. See, yeah, man. And if we coulda try get a TV fi him, 'cause him a want a TV, though. Yeah, him nuh really know a update. Mi haffi tell him the days and week, yuh know, and tell him which day. 'Cause mi tell him today a Sunday and tell him the date. Yeah, yeah. Yes, so if him nuh have dem likkle thing deh, him nah go know. Radio and TV. Yeah. See it deh? My month, mi know, August. Yuh hear him, boy, him a gwaan. Yeah, gwaan, Tata. Yes, Tata, Dada. Tata. So I go ask the donor dem, yuh see mi, 'cause we must have a donor who can try fi support him with a TV, yuh know? Yeah, man, yes. Him can watch him likkle news and likkle, yuh know, the two stations. Up to date and know we really Many years, Tata. Old time thing. Yeah, man, many years, Tata, man. Mi see it, man. Long time iron dem. Yuh see it, yeah. Many years, Tata, going over 47 year or 80, more than that, yuh know. Whole heap a years, man. Whole heap a years, see dem deh. One time dem iron dem iron we used to use it put a coal stove. Coal stove, yuh know. Yeah, man. So yuh must know Tata original same day, yuh know. Yeah, original, yeah. She know Tata still. Tata, respect, yeah, Tata. Respect that, good. Yeah, man, many more years left fi live in it. Yeah, man. Yeah, man, next month. Yeah. 87. Yeah, man, whole heap a years, man. Yes, Tata, man. Yeah, man. And it look fresh to me, that. 87 next year. 1933, man. Sure, John, yeah. 1933. Mi know my month, man, August, yuh know. Yeah, man, Dada, man. Yeah, man. So we go ask one a the donor dem fi dem can try fi support fi one TV fi yuh. Yeah, man. Yuh know, yuh can go and watch and see wah a gwaan, yuh know, keep him up to date. Yeah. Him comfortable because him really need one fi him know seh him alone inna at night and, yuh know, so it woulda good fi keep him occupied. Yeah, man, I really appreciate it. Yeah, so we appreciate anything fi right now from a donor fi a TV fi him, 'cause yuh done know we have a link downtown where we can get it pon a decent price. Yeah, straight, straight. So we a definitely try fi get a TV fi him. That woulda good fi him comfort, yuh know. Though Tata can watch the likkle news and see wah a gwaan inna the outside world. See wah a gwaan. Yeah, man. 'Cause yuh inna the street again fi see wah a gwaan, so yuh haffi just watch it pon TV. Watch it pon TV. Corona, corona, all sort of thing a go round, so we do Yeah, yeah. Have a brief, yuh know, idea now. I done know, yeah. I done know, look, internet a run now, him can go online pon TV and watch all the program and see all himself and laugh. Yeah, and dem tune, yuh see. Yeah. Hook him up and Appreciate it, yuh know. Yeah, man. Yeah, thanks to the blessing again from Brooklyn. Yeah. Big up, yuh know. Yeah, Brooklyn. Brooklyn in person, him from inna New York. Yeah, man, Brooklyn side a side a still, yuh know. Yeah. Yeah, man. Brooklyn, big up, yeah. Yeah. Anytime, every time Brooklyn, man. Respect and honor, yeah. Every time. Yeah, man. Big up Brooklyn, man. Tata. 47 year old, 49 next year I come again. 49. Who? Who a 49? A 87. 87. No, next year I come a 89, man. Yeah, come a 88 next year. Again, daughter. Yeah, man, daughter. Remember, him don't record it. Yeah, man, mi know man long time, mi a talk about years. Yes, daughter, man. Yeah, man. Yeah, man, John, daughter, stand. First, I shake your hand, still know your ears, you know. Yeah, man. John. Some year go white like your own, your daughter. Yeah, man. Yeah, man. White like snow. You know? Respect, man. Yeah, man. Chen. Yes, a whole heap of years the man deh a trod pon earth. Yeah, man, daughter, star. 80 odd. And him look strong. Same way and still a kick it. Right now, him kinda slow. Age, go by age. Yeah, yeah, go by age. But mi and him go pon the road, and we have really have to stop. We walk a certain way, stop. Stop. Because he can't move so fast like one time. Yeah, yeah. I really need to get a TV fi him, you know. Something fi him go and look pon. Keep him occupied, 'cause most of the time him alone in here, you know. So, yeah. Yeah, man, him alone. So mi can imagine when him really just a sit down and nah see nothing, just a think. You know? And then something deh stir dem mind, you know. Yeah. Yeah. So mi a look. Mi tell him, him always ask mi what date is today, and mi always tell him. So, he knows. So it no matter what size TV, probably can get a little TV fi him. Yeah. It a good. Keep him informed and him. Yeah. So we a beg the people dem, the donor dem, reach out to Tata fi a little TV fi him, you know. No matter how small it is, can put it up on him wall fi him can go and look pon. Yeah. Catch up on whole heap of things weh a go on, you understand? What kind of sports you like, Tata? Yes? What kind of sports you like? Most cricket. Sports. Yeah. Cricket, football. Oh, sports. What kind of sports you like? The most of them. Most all of them. Okay. You know, really too, anything, anything, any sports. Cricket. Cricket. Time. Football time. Yeah. Sportsman. Same as a sportsman. Yeah. JBC days. From inna JBC. Black and white days. Black and white days. So remember. Yeah. Need a TV man fi him wall, man. Very informative, you know. Remember enough things, man. You know, a lot, you know. But I go keep him more younger too when him have a TV, they can mind focus, you know. Yeah, man. Legend man, man. I try fi make something go on fi him, man, so him can get a TV, you know. 'Cause TV radio dem now. So TV that good little visuals. And sometimes if him not ready fi sleep, him can go and watch it. Yeah. I remember when the place quiet, you know, man. Like your ears a ring. So quiet. You know, quietness. Tata, big up yourself, General. As I say, we a do what we can do fi you, yeah? Yeah, yeah. So you watch your face. So Tata, take care. So we come back again, you hear that? Yeah. Big up yourself, Kino and the crew, man. Yeah, man. So Trini, big up. And Dion, big up with yourself, yeah, you know? Yeah, good job. Tata, go and hold the faith same way. Yeah, everything a go be alright. Yeah. Go and hold the faith. Alright, you hear, ladies? Go on, yeah, go on, Jeff, yeah, man. Dion. Ready, ready, ready. Boy, I go on in the kitchen today, General. Whole heap of things in the kitchen, you know. Yeah, drink. Got dem frying with some, you know, some macca. Yeah, man, you see mi a seh? Yeah. Yeah, man, get dem frying, you know. Fry some fry. Yeah, man, a whole lot of sprat to fry, you know, you hear that? Oh. Yeah, man, see that? The rice done already. Yeah, man. Rice, this, you know. Shelly, you know, whole heap of butter. The butter that you look for night, you know. Shelly. Yeah, man, the butter ball night. Butter cry. Yeah, man, see there? Yeah, man. Yeah, man, rice up Shelly and good, yeah, man, boy, man. Yeah, man, good, man. I just a lot of mi season dem now. Mi show dem what go on. Dem see mi season dem there. Yeah, one thing miss now the okra. Now look okra come done. Yeah, I get the okra. Yeah, man, see if Joe have none. Now look okra. See it here? Yeah, man. Bow, yaga. Some wheat flour. Yeah, man, some wheat flour down here, you know. Yeah, man, 'cause you done know. Killer we nuh like, you know. Yeah. You done know. Wheat flour deh pon the end same way, you see. Work for it, proper, you see mi? Work dem round there, work. Yeah, man, work dem, work dem. So when some food send mi go work dem, you know. Yeah. Yeah, man, see that? Whole heap a sprat, you know. Yeah, man, nuff oil inna dem sprat here, you know, so that's just dem sprat here. Dem reduce oil. Yeah. Yeah, man, sprat a reduce oil. Reduce oil. Yeah, man, see that we nuh done yet, you know, 'cause just start. Just start, you know. And seasoning, nuh cut up yet, you know, onion, tomato, pepper, scallion, thyme, you know, garlic, okra, carrot. Dem start cut up yet. Yuh see mi? Yeah. Yeah, man. So, circle back when everything cut up and ready. Yeah, man, see dem deh. Season with some fish, season some black people and black pepper and thing, yuh know. So mi a go and tek mi time. Yeah. Mi a go and tek mi look, mi a go and tek mi time. Yeah. So, by the time mi come back round, yeah, man. Colours, man, yuh know. Yeah, man. So by the time mi come back round, everything look good. And ready. Yeah, man, everything look good, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, mi a go round it, man. Yeah, man. Yeah. Yeah, man, yuh see? Yeah, man, it's a good look today, some fish inna di back. Yuh see mi? Olive oil and thing. Look a flour pon this and look a thing dem one side and, yuh know. Yeah. So stack up some more, yuh know. Di right flour yuh have to inna di pot and some wheat flour, yuh know. Alright, a di wheat. Now work with it fi yuh. Yeah, man. See, yeah, man, see deh? Oh. Wheat. Yeah, man. It's all right on the side. Yuh know? Yeah, man, yeah, man, straight, same way, man. Shelly. Shelly. It not too shelly, but it's shelly. Yeah, man, shelly, di butter a bawl night, yuh know, cry. Yeah, man, di butter a cry night. Yeah, man, yuh see mi a seh? Yeah, man. Di butter a bawl out. Good look, man. Dem come back again. That's how it stay, man. A much better look. Yeah, man. Come look at yuh, see di flour yah. Come back a much better look. See di dumpling yah, di whole week, a di right thing fi we, yuh know. Healthy. Yeah, man, di healthier one this, yuh know. Yeah, man, brown flour, yuh know. Yeah. Healthier one, yuh know. Yeah, man. Some of di, man, soft, yeah, man, banana Irish. Yuh see? Yeah. Yeah, man. So yuh done know. So by the time yuh come back, yuh get a good, a proper look at mi, yuh know. Proper look at mi. Sure. Yuh get yuh come back. Yeah. Yeah, man, yuh come back, so. Ship that. Yeah, man, 'cause mi ship dock up, yuh know. Yeah, man. Problem. Mi nuh waan sail di ship, 'cause if mi sail di ship, a go lef di youth dem. So fi just dash it, every man come pon di ship. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Yeah, man, get a space. Yeah, man, Bronx. So next time yuh come back round, proper look, yuh know. Yeah. Di plate line up and fork, everything up and running. Alright then. Right, boss. Yuh see mi? See it deh. Proper look, yuh know, people, see deh. Ready. Yeah, man. Spot dem a come out and go in different spot a go in, yuh know. Yeah, man. Proper, yuh haffi fry dem crisp, yuh know. Di proper, yuh know. Crispy. Yeah, man. Proper look, yuh see. Whole heap a dovey yuh have in deh so, man. Yeah, man, that's why di whole heap a dem so, man, yuh cyaan bawl. And that's right. Yuh can set a come on, dem put some different oil. Yeah. Yuh see mi? Put some different oil, yuh see? Yeah, man. Yeah. Di kitchen, man. It so proper, yuh know, people. Show dem wah a gwaan. Yeah, man, so proper, man. Di roof, we cyaan deal nothing good yet, yuh see? So, if we done di Prince thing, we just come line up something yah so. Yeah. We nuh haffi give it no bossy. We just want a proper zinc deh pon it and, yuh see mi a seh? Yeah. When a rain a fall, thing dem can set, yuh see? Yeah, yeah. Yeah, some decent shelf. Line off, yuh know. Yeah, man, get some decent shelf and thing. Yeah, man. So if yuh come back round, boss, different look yuh a get. Shit. Yuh a get di red, gold and green look. Ah, oh. Yeah, man, yuh see him? Yeah. 'Cause yuh have whole heap a fans out deh, so dem a come in fi some a boy a food, yuh know. Yeah, man, yuh see? So yuh know if yuh set it up straight, yuh know. Yeah, man. Whole heap a fans out deh, so yuh know dem a forward, yuh know. Eat one some cream, yuh know, 'cause whole heap a pepper inna him and, yeah. Yuh see? Hot and bad. Yeah, man, hot, yuh know. Hot. Hot, yuh know. Go get a paper and put him pon it. Hot, yuh know. Yeah, man. And I said I come out, man, different oil gone in, yuh know, stuff fast, yuh see? Yeah, man. So we a do it, people, man, 'cause healthy thing mi a deal with, yuh know. Sure. Yeah, man. Youth dem deh a work, we cyaan mek dem deh a work and nuh eat no food. Nah, no food. Yeah, man. Weekend a come and some fried dumpling, ackee and saltfish a go deal fi di youth dem, man. We a line up something fi dem, man. Yeah, sure. Long time we nuh eat no fried dumpling, yuh know. And we have di style and everything, yeah. With some ackee. Yeah, man. Getting about three dozen or four dozen ackee a lock off. Yeah? Yeah, man. So we deal with it, man. In di kitchen, man. Yuh see mi? Proper thing nuh done yet, man, yuh see? Yeah, man. Sprat a frying, yuh see mi? Sure. Yeah, man. Only fi fry sprat and dem thing deh. Nuh gone nowhere yet, eh? Oh. Whoa. Whoa, man. Yeah, man. Whoa. Whoa. Pepper. Now get di proper, man, time mi come inna mi kitchen, man. Time mi set up proper, man. Alright, then. Mi a go see all type of different thing, man. Yeah. Italian thing mi deal with. Italian spikes. Yuh hear that? Yeah, sure. Yeah, man. Straight from out of Italy. Yeah, man. All spikes a come from out of Italy. Yeah, man. So we deal with it, man. New York too, yuh know. New York, New York. Yeah, New York, New York. Mi nah lef out New York, yuh know. 'Cause yuh see? Alright then. Yeah, man. So, boy, yuh come, we a go round di circle dem and so on. Yeah, man, alright, mi boss, man. Yuh see? Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.